Zoliate in Zotangte mah tel le uh deihsak na hiam? First place in this class is 193. Yeah! Yeah! Ci ni leh bang vision na nei hiam, na nei hiam ci. Kei vision nei leh tun hiah hih tengah ka kidem a patna hi. Mailamah kei ngaihsutna, kei sawmna le kei ngimna ahih leh gamdang mite lakah ka kidem zawh nading ka hanciam mahmah laitak hi. Zomi a min hong kitheih siamsiam nang ka hanciam mahmah laitak hi. Lungdam ei, khut beng ziazia. First place in this class is 193. Yeah! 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 Congratulations. Top five and top three of the next class is for 75 centimeters. Yes, ladies and gentlemen, we congratulate Na zi ding Zolia mah ci na hi a, ahih kei leh namdang liapalte peuh ngaihsun zaw na hiam cih khat nong gen thei dia leh. Ka zi ding ahih leh, pau le ham kibang Zoliate mah ci. 193, top six. Zoliate in Zotangte mah tel le uh deihsak na hiam? Ahih kei leh Zoliate in a pil a siam a hau ahih nak leh minam dang Zomi ahi lo tangpalte tel lel un na ci hia leh? Zotangte in Zoliate i cih mah bangin ah nam le pau le ham kibang nam khat sa khat Zotangte mah ci le uh deihsak ing. Everybody, well done, and thank you so much. And you are the best. Kei zong mu a nuihsan peuhmah e ci la. Post down. Na sel luai. Ya, dau cing maw. Na ko lo. Wa. Ya, u dei mung. Ina, ya, interview na nei ni. I khatna e. Ya, khatna tak hi lai lo maw. Lai maw nang a. Ngana. U dei mung a ngana maw. U dei mung ngana ina. Ya, nau si pen a khatna. Bang. Wa, na pan ma. Kei a pan maw. Na pan e. A view tam si le. A mai a maw. Hey. Hong pai hiah. Okay, hello. Hello. Khatna bang ah thei ung ei, Topa thupha tawh hiah, Deihmung Samte in ngana maw. Tun ko a khatna hi in, tun khat vei kidem lai ding, tua ka ngah leh, bang ah, pulkat maw, pulkat ngah ta ding, tua ka ngah leh, nih vei khatna ngah to pah ding maw. Tun khatna khat vei kidem leuleu nung ei. Lungdam mahmah ei, star hong piate le hong sesak khempeuh. Pai oi lamah, i lamah. Bang a. Lungdam mahmah ei guai, tha hong pia mimal khat kim tungah lungdam mahmah ung ei. Tun khat vei in sam lai na tua na ngak vo maw, tua ka ngah lai le a nasia mahmah i ta, tua bel, tua zong nasia mahmah maw, a hiang nih vei double a khatna ngah ding hi ngei tua ka ngah lai le. Lungdam, lungdam hang ngei ci Pu Khual lungdam ei. Lungdam pih lua ing ngei ci lungdam lua ei maw. Nuampi. Fighting maw Nau Sing lungdam lua ei. Na vekpi un ah lungdam mahmah ei maw. Den ciang ka man ciang khat vei kimu kik ni ei. Ko ya khat vei kidem lai ding in ah. Kei zong kilamen vet keng ei, Topa hoihna bek ei. Ka kipat ding ciang zong thu ka nget tangtang hi in. Topa in hong kem, hong ompih cih a kilang hi in ah. No, tua bek tham loh, no i thungetsakna mahmah hang mahmah hi ei maw. No i thungetsakna tawh hih ciang a tung hi ngei guai. Lungdam cip hi ngei tua khatna gen thadah top 5 khong ka lut zo tam uh maw ka ci uh hi in. Top 5 ciang bek hi lo in Pasian in khatna dong a hong puak to ahih ciang maw lungdam lua ei guai. Tuna, tua ka kidem kikna uh ah zong top 5, khatna nihna ciang ka lut zawh nading maw, tua tha nong na piaksak lai bo maw. Tuna, tua na si peh, tua khat vei kidem lo lo dia, tua ka ngah le nih vei khatna ngah dia. Tua khat, tua ngah la. Lungdam mahmah ei guai, mimal khat kim tungah Zomi. Hih banga khat le khat tha i kipiaknate tha hong ngahsak tuam mahmah uh ci, tua bek tham lo hi a, lawmte hon khat zong hong pai maw. Kua teng hong pai, ko zong kimusiat nai lo, kimuman nai vet lo in maw. Hi a lawmte tawh. Hi a Kimpu, Deihmung Samte. Pu Gen o. Hello, hello. Dam kim hia? Kei ka hih leh top 5 ciang lut zo maw, ya. Hih pen top 5 hi na. Ya, Nau Sing ahih leh one maw, one hi na. Deng ciang amau pen kidem kik lai ding. Ci dan ye. Okay, sorry. Ciang ai mawk a lai hi mah de. Gilkial lua. Ka lai hi ai ve duh. Lawmte puah lian ai cia maw. Puah mang lian kei a pen ka gil sa pan a mat ka ngah sip maw. Kham phat tan. Kei kilamen vet lo e. A yang ka kilamen na giugiau khat a tua ka gei a.